Brenhinoedd, Bennod 13, ac adnodau 20 i 21. 2 Kings 13:20-21. Wedi hyn, fi Eliseus farw a chladdwyd ef. O blwyddyn byddai menteioedd o Moab yn arfer dod ar draws y wlad. Un tro yn ystod angladd rhyw ddyn, welwyd mentau'n dod, a bwriwyd y dyn i fedd Eliseus, ond cyn gynted ac y cyffyrddodd ac Esgyrn Eliseus, dath yn fyw a chodi ar ei drad. Do'n i ddim yn siŵr beth i bregethu arno o'r yma, ond teimlo rhyw arweiniad i ddod nôl at yr adnodau hyn. Fi'n gwybod bod mod i wedi pregethu ar yr adnodau hyn mwy nag unwaith yn gorffennol. Ond fel wedys i, teimlo arweiniad yw i bregethu ar adnodau eto. Mae'n hanes rhyfedd iawn. Un o'r hanesion mwyaf rhyfedd efallai yn yr Hen Testament os nad yn y Beibl. Rhywbeth syml iawn am yr hanesyn yma. Eliseus yn marw. Ac wedyn ni rai blynyddoedd, dydy ddim yn dweud faint, ond rai blynyddoedd ar ôl iddo fe farw a chael ei gladdu, mae'r digwyddiad hyn yn digwydd, lle y byddai menteioedd, mae'n dweud, menteioedd o Moab. Yn cofio oedd Moab yn un o'r gwledydd arfwys Israel. Ac nid byddin, ond mentau. Yn Saesneg, mae'n dweud marauding bands, fel raiders. Felly nid rhyw fyddin swyddogol, ond just grŵp mentau o casgliad o ddynion milwyr yn dod i mewn i Israel a rhyw gyrch sydyn i ddwyn pethau o Israel. Ac un dydd, mae angladd yn mynd ymlaen yn Israel. Ac mae'r mentau hyn, un o'r menteioedd hyn, dod atyn nhw. Ac maen nhw'n gweld y mentau yn dod. Ac yn ei hast, dim amser i gario ymlaen gyda'r angladd, dim amser i gladdu y person yma. Yn ei hast yn taflu y corff, mewn i fedd. Eliseus, wrth gwrs, chi'n cofio, nid bedd yn ein hystyr ni o fedd, nid twll yn y ddeiar, ond twll yn y graig o gof, rhywbeth fel yna byddai bedd wedi bod yn yr amser hyn. Ac wrth iddyn nhw daflu corff i mewn i'r fedd yma, mae'r corff yn cyffwrdd ag Esgyrn y proffwyd, Eliseus. A mae'r corff yn dod yn fyw. Hanes rhyfedd iawn, ond hefyd. Gwyrth, dyna sydd gyda ni, ac mae rhywbeth yn addas am hynny o ystyried bywyd Eliseus. Fe fuon ni'n edrych ar bywyd Eliseus rhai blynyddoedd yn ôl, ddim yn gwybod os ydych chi'n cofio hynny, ond roedd bywyd Eliseus yn frith o gwyrthiau, sawl gwyrth. Rai ddallwch chi fynd o neb yn yr Hen Testament gyda chymaint o wyrthiau yn gysylltiedig ag ef. Ac felly mae'n addas gyda Eliseus bod yna wyrth yn digwydd hyd yn oed ar ôl iddo fe
farw. Nawr, i ni moyn edrych wrth gwrs ar ystyr yr hanes. Bydde rai pobl yn dweud wrthyn ni, wel, just stori yw hyn. Myth yw hyn. Doedd hyn ddim wir wedi digwydd. Wel, dydyn ni ddim yn credu hynny. Rydyn ni'n credu bod hyn wedi digwydd. Rydyn ni'n credu popeth sydd yn cael ei gofnodi yn y Beibl. Os i ni fod i credu hynny, os mae'n dod drosto fel hanesyn, wel hanesyn yw e. Ac nid rhyw stori mae rhywun wedi wneud lan yn ddiweddarach. Mae'n ffaith fe ddigwyddodd hyn, ond mae yma am reswm. Mae pwy bynnag ysgrifennodd hyn yn ysgrifennu mwyn rhoi hanes, ond mwyn dweud wrth y darllenwyr, wel dyma air Dduw, mae'n neges i chi yn hyn, a'r holl ganrifoedd yn ddiweddarach, rydyn ni'n darllen y Beibl, a mae hyn yn rhan o'n Hen Testament ni, ond yn yr un ffordd, oedd yn werthfawr i'r darllenwyr cyntaf, mae e'n werthfawr i ni. Dyna pam i ni'n gallu darllen yr holl Beibl. Gobeithio chi'n gwneud hynny, yn darllen yr Hen Testament yn ogystal â'r Testament Newydd. Ac wrth i chi wneud hynny, yn meddwl, wel, beth yw'r wers i fi? Wrth i fi darllen hyn. Wel, beth yw'r wersi i ni? Beth allai fod yn wers i ni? Mae dyn ni dau gorff marw. Mae sy'n dyn ni'n hanes, ynddo fe? Doi gorff marw, ond o'r doi gorff marw yma, mae yna fywyd yn dod. Wel, dwi am roi tair wers i chi. Falle chi'n gallu meddwl am fwy. Ond tair wers, wy'n gweld yma yn syml i ni. I ddechrau, mae'r hanesyn yma yn ein atgoffa ni yn dydy yn ddigon syml am reality marwolaeth. Adnod 20. Wedi hyn, dyma sy'n mae'n dechrau, wedi hyn, fi Eliseus farw a chladdwyd ef. Fel hyn, mae'r Beibl, mae rhywbeth eitha plaen, rhywbeth eitha moel, rhywbeth braidd yn oeraidd am y ffordd mae'r Beibl yn dweud hyn. Dim serch mewn i o gwbl. Bron yn anisgwyl. Chi'n cael lot fawr o benodau ar Eliseus. Mae'r dyn yn arwr. Mae'r dyn yn ddyn diwio. Ond wedyn mae'n dod at y diwedd a mae'n dweud, wedi hyn, fi Eliseus farw a chladdwyd ef. Mae'n atgoffa ni yn dydy o Genesis 5. Y rester yna, fi farw, fi farw. Byw yn hyn, cael plan, fi farw, fi farw, fi farw. Y proffwyd mawr yma, Eliseus. Ond dyma fe, mae e'n marw. Dyn yma wedi herio Brenhinoedd yn neud y gwerthiau yma. Ac eto, mae e'n dod i farw. A reality syml yw hyn ffrindiau. Mae pawb yn marw, rydyn ni gyd yn gorfod marw. Mae am ddweud wrthych chi, un o'r resymau o'n i'n teimlo arweiniad at hyn. Fe sy'n darllen yn ystod yr wythnos, am y wraig yma, chi siŵr fod wedi darllen amdani hefyd. Deborah James, fi'n credu yw i hyn o hi. O'n i ddim yn gwybod dim byd amdani cyn wythnos diwetha, ac i rai o'ch chi sydd ddim yn gwybod amdani o beth fi'n deall, roedd hi'n brif athrawes, ond wedi gwneud nid raglenni ond podcast, fi'n credu, ar cancer a rannu gyda ffaw, i bod hi wedi bod yn dioddau o cancer, ac wedi coeddi yn ystod yr wythnos, a'i bod hi ar fin marw, bod hi wedi dod i'r cam yna yn ei bywyd, lle does dim byd all y doctoriaid wneud, a mae jyst yn cael y gofal diwedd bywyd fel maen nhw'n gael. Ac o'n i'n darllen, a mae rhaid i fi ddweud, o'n i ddim yn nabod y wraig yma,
Ond oedd e'n cyffwrdd â fi, a o'n i'n teimlo y peth. A falle bod e wedi bod yn cyffwrdd â fi am bobl eraill yn ddiweddar hefyd. Fel mae e gyda chi. Pan ni'n clywed am bobl yn marw, mae e'n drychineb. Mae e'n drist. Mae e'n drist am y wraig yma. Ond wrth gwrs nid hi yw'r unig un. Mae yna bobl bob wythnos sydd yn ffeindio bod cancer gyda nhw a bod nhw'n mynd i farw. A dyma reality bywyd, ynddo fe, mae'n hoes yn ni, mae'n anwybyddu y peth, mae'n anghofio fe, a bod pobl yn meddwl bod rhywbeth yn bod yna ni yn dod yma i wrando bod yma ar bregeth, a mae'r pregethiwr yn dweud wrthych chi bod ni'n mynd i farw. Ond dyma mae'r Beibl yn neud, oherwydd mae'r Beibl yn real. A oherwydd dyma'r reality mwyaf yn ein bywyd ni. I ni gyd yn mynd i farw rhyw ddydd. A chi'n gweld does dim ots pwy i ni. A mae Cristnogion yn mynd i farw rhyw ddydd. Eliseus wedi dweud roedd yn ddyn diwio. Ond fe ddaeth y pwynt lle roedd rhaid iddo fe farw hefyd. Falle roedd e'n meddwl, wel, fy meistr i Eliseus, fe aeth i'r nefoedd mewn cerbyd dan. Ond fe oedd yr unig berson, heblaw menog, sydd erioed wedi marw. Mae pawb arall, gan gynnwys Eliseus, yn gorfod marw. A oedd e fyna ar ei wely angau yn meddwl, wel, pam i fi? A oedd e fyna ar ei wely angau yn ofni marw. Mae Cristnogion yn gorfod marw. Mae rhaid i proffwydi marw hefyd. Mae pregethwyr yn cael cancer hefyd. Nid jyst pobl y byd. A wath na hynny hefyd. Roedd Tiwdor yn dweud wrthyn ni yn y cwrdd gweddi yn eitha diweddar am yr emynydd Philip Bliss, Americanwr oedd e. Oedd Tiwdor yn sgoffa ni achos roedd e yn sôn am ei emyn almost persuaded. Fe ysgrifennodd y sawl emyn da. Dare to be a Daniel yw un. Man of Sorrows, na chi emyn dda yn Saesneg, ynddo fe? Man of Sorrows, what an name. Hallelujah, what a saviour. Mae'n emyn ardderchog. Hwna yn Saesneg, un o fe ffefrynnau yn Saesneg. Philip Bliss, yr Americanwr, yr un dyn ysgrifennodd e hefyd yn gerddor. Fe ysgrifennodd y music i It Is Well With My Soul. Dwi'n gwybod hynny. Ond fe oedd hwnna. A chybod, darllenis i amdano fe. A dwi'n gwybod beth ddigwyddodd iddo fe ar y diwedd. Oedd ar dren fe a'i wraig, ac fe ath y tren dros pont. A fe ddath y tren off y cledrau ar y bont a cwypo lawr. A fi ddim yn cofio ei oedran yn nawr, ond fi ddim yn siŵr, ond fi'n meddwl oedd ni 30au, falle 40au, oedd eitha ifanc. Fe rywsut, fe diangodd e mas o'r tren, mas o'r wreckage, ond oedd e'n sylwi i'w wraig dal mewn. Fe ath ar dan y tren, fe ath yn ôl mewn i'r tren er mwyn achub i'w wraig e allan o'r tren. A fe fi a farw e hefyd yn y tren yn llosgi gyda'i wraig e. Y dyn yma, Philip Bliss, ysgrifennodd yr emynau hyn. Fe fi e farw, a marw yn y ffordd yna. A chi'n meddwl, pam mae hynny'n digwydd? Wel, fi ddim yn gwybod hynny, a nid dyna fy neges i am y bore yma. Ond fy neges i y bore yma yw hyn. Mae'n rhaid i Gristnogion farw hefyd. A dioddef weithiau yn ei marwolaeth. Mae'r Beibl yn dweud canwys gysodwyd i ddynion i farw unwaith. Mae Duw yn gwybod, dyn ni ddim, diolch am hynny, ond mae Duw wedi gosod dydd. Byddwn ni ddim yn mwyach, oherwydd mae'n rhaid i ni gyd i farw. Fe'n hoffi taith y Pererin, fel chi gyd yn gwybod. A mae taith y Pererin yn cwpla mewn ffordd rhyfeddol iawn. Maen nhw'n mynd trwy'r oll anawsterau hyn yn ei bywyd. Cristion arbennig, mae gyda ffyddlon ar y dechrau, ond wedyn gobeithio
A maen nhw'n dod tua'r diwedd, a mae Bunyan yn dweud bod nhw'n dod i'r tir hyfryd yma, Enchanted Land, lle mae popeth yn hyfryd. A maen nhw bron yn meddwl bod nhw yn y nefoedd y mae'r anelion yma yn dod ac mae'r awyr mor ferus. Ni'n gwybod am bobl sydd wedi bod fyna ar diwedd i bywyd fel Cristnogion. Ond wedyn ni, chi'n gweld, mae Bunyan yn dweud bod nhw'n dod i le lle mae'r anelion arwain nhw. Mae yna 2 rwystyr o'i blaen nhw. Maen nhw'n dod i'r lle yma, maen nhw'n gweld afon. A dy ddim jyst yn afon fach, chi'n gweld, ddim fel afon nedd bore yma. Mae fel rhyw afon sy'n llawn a mae'n codi dychryn arno nhw. A mae'r anghelion yn dweud, mae rhaid chi fynd trwy. A maen nhw'n dweud, nag oes yna ffordd arall, nag oes yna bont, nag oes yna gwch. Na, mae rhaid i chi fynd trwy'r afon yma. Dwi'n cofio bod yn fy ffrind yn yr Alban rai blynyddoedd yn ôl, ac oedden ni'n mynd i'r mynydd yn un o teithio hyraf fi rôd wedi bod. A daethon ni cyn y mynydd i Lyn, loch. Ac oedd rhaid i ni croesi'r loch, ond yn ffodus iawn, ni'n gallu mynd rownd e. Yn cymryd oriau, jyst i fynd rownd y llyn, cofiwch chi, i gyrraedd y mynydd, ond oedd ffordd rownd e, achos daw llyn oedd e. Mae'r afon yma. Does dim ffordd arall. Mae'n rhaid mynd trwy'r afon. Mae'n rhaid mynd trwy'r dyfroedd. A mae'n codi dychryn arno ni, a'r Cristnogion hefyd. Felly dyna pen cyntaf, mae'n atgoffa ni o reality marwolaeth. Ond i symud ymlaen, mae yna fwy yma yn ydy, achos mae'n atgoffa ni am fwy na hynny. Os mae dyna'r unig reswm i'n dod i'r cwrdd, mae rhywbeth yn bod yna ni. Ein ni'n bobl trist mewn gwirionedd. Ond ni'n dod yma oherwydd mae gobaith gyda ni. Nid ydym ni yn galaru med y Beibl fel bobl sydd heb obaith. Mae'n atgoffa ni am rym. Mae'n atgoffa ni am fywyd. Dyna'r ail bwynt. Mae'n atgoffa ni am fywyd. Mae'n atgoffa ni am ddiw yn dweud. Am ddiw. Ffrindiau, dyna pam wy'n dod yma ar bore Sul i atgoffa chi am ddiw. Mae yna ddiw i gael sydd yn ddiw byw. Yn cofio beth meddwl Esgyrn wrth y Sadw'n Caeau yna. Oedd yn gwadu. Bod na fywyd ar ôl marwol. Nid Duw e fe ddiw y meirw. Eithyr Duw yr ai byw. Duw yr ai byw. Cofiwch hynny, ffrindiau. Dydy Duw ni ddim ddiw i'r rhai meirw. Chi ddim yn feirw os ych chi yn Gristion. Dydy chi'n fyw. A mae Duw byw gyda chi. Yn ddoe med Ioan yr oedd bywyd. Yr oedd bywyd. 2 gorff wedes i. 2 gorff marw yn dod at ei gilydd am y bywyd. Sut ydych chi'n gallu esbonio hwnna? Byddai'r byddonwyr yn dweud wrthyn ni, mae hwnna'n nonsens. Chi ddim yn gallu cael 2 peth marw a peth byw yn dod oddi wrtho fe. Wel na, wrth gwrs. Mae'n fel mathemateg gwael, chi'n ffili cael dim a dim yn gwneud 1. Dyw'r peth ddim yn gallu digwydd, ond mae'r peth sydd yn amhosibl gyda dynion yn bosib gyda Duw. Gyda Duw mae bywyd. Mae e'n rhoi bywyd. Mae e'n bywyd. Yn dydy, ydwyf yr hyn ydwyf. Mae'r gwyddonwyr, nôl at y gwyddonwyr, yn trio'u gorau yndyn nhw. Maen nhw'n trio'u gorau i creu bywyd. Maen nhw'n trio'u gorau i ffyrdd gwahanol trwy gemeg, trwy ffiseg, i greu bywyd. Ond mae pob ymdrech wedi methu. Maen nhw'n trio'u gorau i ffindo bywyd. Maen nhw'n trio'u gorau i esbonio le dath bywyd. Ond mae pob ymdrech yn methu. Ble dath bywyd? Wel, dath o'r hyn sydd yn bywyd, sef
Duw. Sylwch beth sydd yn rhoi bywyd yma. Ie, corff marw, ond fwy na hynny, pwy oedd y marw? Oedd yn y beth? Wel, Eliseus. Wel, dim Eliseus, wrth gwrs, ond i gorff e. Esgyrn Eliseus. Ac am taw esgyrn oedd yna, mae rhaid bod hwn amser ar ôl iddo fe farw. Dwi'n gwybod pan, wel, na fe, mae corff yn dadfeilio, a wedyn mae'r esgyrn yn mynd i ddod nes ymlaen. Cyffwrdd â esgyrn, ond dyna'r pwynt, dyna fe, mae'r awdur moyn i weld. Esgyrn Eliseus. Pwy oedd Eliseus? Wel, proffwyd. Beth yw proffwyd? Proffwyd yw rhywun sydd yn dod â gair Duw. Rhywun sydd yn dod â gair Duw i bobl. A chi'n gweld, mae'n neges yma, mae proffwyd marw yn well na gau broffwyd sydd yn fyw. Mae'n well cael pregethwr da, pregethwr Beiblaidd, pregethwr ysgrytherol sydd yn farw na cael pregethwr byw sydd yn pregethu pethau gau. Y Beibl yn dweud well ci byw na llew marw. Wir yn y ben. Os rhaid i chi cael rhywun i edrych ar ôl y tîm, ond byddai gael llew wrth y drws. Ond os mae'n llew marw, ddim mor werth i chi dweud. Well cael ci byw. Well cael chihuahua byw na llew sydd wedi marw. Ie, wel yn yr un ffordd, mae'n well cael proffwyd sydd wedi marw. Allan ni gymhwyso, allan ni llyfrau diri taps. Mae rhaid wedi elwa cymaint o bregethwyr sydd wedi marw nawr. Maen nhw'n y nefoedd. Ond ni'n gwrando ar eu tapau nhw, ni'n darllen eu llyfrau nhw. Canrifoedd rai nhw wedi marw. Ond maen nhw'n rhoi bywyd. Achos gair Duw, chi'n gweld? Nid achos bod nhw'n special, ond achos bod nhw'n trosglwyddo cyfathrebu gair Duw i ni. Weithiau ni'n teimlo fel pregethwyr. Bod dim byd yn digwydd, chi'n gwybod? Weithiau ni'n teimlo, wel, wedi pregethu fan hyn, ond does dim effaith wedi bod yn gwbl. Ond wedyn i chi'n clywed falle rhywun yn dweud diolch am y gair yna, oedd yn help i fi. A chi'n meddwl, dyna ni, mae'r gair. Mae'r gair yn byw, mae'r gair yn gallu gwneud rhywbeth. Mae'n rhoi bywyd i ni. Beth mae'r Beibl yn dweud? Bywiol yw gair. Ywch chi'n ffindio hyn? Bywiol yw gair. A llymach nag unrhyw gleddyr da i mi. Mae'n rhoi bywyd i chi. Chi law, chi ar goll. Chi ddim yn gwybod beth ble i chi. A wedyn mae Duw yn siarad â chi trwy air. A mae bywyd yn y fe. Felly, medd Eseia, neu Duw trwy Eseia, bydd fy ngair i fel mae'r glaw yn. Ond ddim yn dychwelyd, felly bydd fy ngair i. Mae'n dyfrhau, yn dydi, mae'n bywhau. A mae'n gysur i chi hefyd, fel i fi, fel unigolion. Chi'n gwybod, os ych chi'n siarad ar rhywun, a ych chi'n meddwl, wel, mae ddim wedi cael llawer o effaith. Fyna. Wel, chi ddim yn gwybod. Falle bydd y gair yna wedrwch chi, os mae'n air Duw. Bydd na fywyd i'r person yna. Peidiwch roi lan gyda hynny. Blynyddoedd yn ddiweddarach, fel hyn. Dyn ni ddim yn gwybod beth ddigwyddodd dydd Gwener. Falle bydd na air fyna, a bydd yn rhoi bywyd i rywun, dyna yw ei weddi. Dyma cysylltiad yna fe gyda'r stori rhyfedd yna cyn marwolaeth Eliseus. Pan oedd ar ei weli angau am y brenin a mae'n dweud wrtho fe am daro'r ddeir. Chi'n cofio'r hanes yna? Taro saith ar y ddeir. A mae'r brenin dim ond yn neud e. Mae'n dweud wrtho fe daro'r ddeir
fuddugoliaeth yn erbyn Syria. Mae dim ond yn gwneud y tair gwaith. A wedyn ar ôl y geiriau darllen y Sus yn arno yn testyn, beth ddigwyddodd? Mae Israel yn cael y goruchafiaeth ar Israel sawl gwaith, tair gwaith. Fel roedd Eliseus wedi dweud, fel roedd Duw wedi dweud. Os mae Duw yn dweud mae'n mynd i ddod yn wir. Pob syllan a ddywedodd sy'n siŵr o ddod i ben. Os ydych chi'n cael eich temtio i feddwl, fi ddim yn siŵr am ai'r Duw. Fi ddim yn siŵr os fi'n gallu ymddiried yn hyn. Mae'n siŵr o ddod i ben. Bydd Duw ddim yn eich siomi chi, os oes y ddewyd gyda chi. A mae Duw wedi roi'r addewid, mae yn y gair, os chi'n fynd o addewid yn y gair. Bydd Duw ddim yn siomi. Bydd Duw yn dal ar ei air. Oherwydd mae air yn fyw. Bywa gwelltu. Syrth y blodau un. Ond gair ein Duw ni. Mae sai byth. Trydydd ac yn ola. Gwers ni. Mae'n atgoffa ni am beth yw ein neges ni fel Cristnogion. Beth yw ein neges ni fel Cristnogion. Beth yw ein gobaith ni y bore yma. Wel hyn, bywyd. Bywyd. Beth mae Duw yn cynnig i ni? Bywyd. Bywyd trygwyddol. Beth sydd eisiau yn ni? Bywyd. Dyna beth sydd eisiau yn ni, ffrindiau. Bywyd. I ni'n farw. Yndyn ni. I ni'n mynd i farw. I ni'n mynd i farw oherwydd mae'r Beibl yn dweud, mae dyna beth yw cyflog bechod. Cyflog bechod yw marwolaeth. Ond mae Duw yn cynnig o eithir dawn Duw yw bywyd trygwyddol. Mae'n cynnig bywyd i ni. Change and decay in all around I see. Medd yr emyn Saesneg arall. Wir. Change and decay. Mae popeth yn marw. I ni'n mynd i farw. Ond mae Duw yn cynnig bywyd i ni. Rhyw ddydd, ond nawr hefyd. Allwn ni cael bywyd heddi. Anfeidrol bywyd sydd. Hyfryd, emyn hyfryd ganon ni ar y dechrau. Lle byddych di fan hyn? Lle byddych di? Lle i ti? Anfarwol bywyd sydd. Yn tarddu megis dŵr o'r graig i'r lan i'r nefoedd bryd. Ni'n gwybod am hynna? Ni'n siŵr bod ni'n gwybod am hynna. Lle mae Duw? Pa mae Duw gyda fi? Mae yna fywyd. Anfeidrol fywyd. Dim eisiau dim byd pethau eraill y byd yma arnau. Pa mae Duw gyda fi? Mae'n rhoi fywyd. Nôl at y wraig yna, Deborah James. Treni amdani. Gobeithio bod rhywun yn cysylltu â hi ac yn dweud wrthi, y clyw, ti'n mynd i farw, ni gyd yn mynd i farw. Ond mae Duw yn cynnig bywyd trygwyddol i ti. Fel mae ei baw. Dim ond i ti droi ato fe. Mae'n cynnig bywyd trygwyddol. Mae wedi cael ei wneud yn fonesig yn dydi. A da iawn hi am hynny. Ond gobeithio fe ddim yn dibynnu ar hynny. Mae wedi ennill lot o arian i achosion. Da iawn hi am hynny. Ond gobeithio fe ddim yn ymddiried yn hynny. Ddim werth iddi pan mae'n marw. Dim ond un peth bydd o werth iddi pan mae'n marw, pan mae'r awr yn dod. Wedi Iesu Grist yn rhoi bywyd iddi. A bod y bywyd yna gyda hi yn barod. Neu ni'n gallu dod i gysylltiad â fe. Neu jyst fel dath y corff marw yma i gysylltiad â'r corff Eliseus. Ni'n gallu dod i gysylltiad â Iesu Grist. Oedd Roger yn atgoffa ni wythnos diwetha am y wraig a ddath. A chyffwrdd, na gyd nath hi, cyffwrdd ag e. A fe ddath Iesu Grist wedyn a chyffwrdd yn llaw merch Jairus. Dal yn ni, beth ddigwyddodd bywyd. Ie, dyna'n harblwydd ni. Mae e'n cyffwrdd â phobl, a unrhyw un mae'n cyffwrdd ag e. Trwy ffydd. Ni'n cael bywyd. Rhaid fy nôl a taith y pererydd, cyn cwbla. Chi'n cofio beth ddigwyddodd i Cristion. Mae'n dechrau mynd trwy'r afon. Mae gobeithiol yn mynd trwy, a mynd iawn, yn mynd trwy. Mae rai Crisnogion, a maen nhw'n jyst mynd trwy farwolaeth. Dim mae'n ymddangos i ni. Dim problem o gwbl. Ond mae rai Crisnogion, fel Cristion, a maen nhw'n stryglo wrth fynd trwy. Wel, a mae gobeithio yw'r cysidro e, paid y poeni. Mae yna graig o dan y ti.
A mae'n ofni, a mae'n ti wastad wedi bod yn gobeithio. A mae'n dechrau meddwl am yr holl bethau mae'n wedi gwneud. A mae'n teimlo bod yr holl demoniaid hyn yn dod iddo fe. A mae'n poeni. A wedyn mae'n gobeithio, dal ati. A wedyn mae Cristion yn dweud fel hyn yn dydi. Rwy'n gweld i. Clywed i lais i. Ac mae'n dweud, i ti fynd trwy'r gyfnod. Byddai gyda ti. A phan eilich trwy y dyfroedd, byddaf gyda chi. Mae Iesu Grist yn ei gynnal yn y dŵr. Yn y dyfroedd mawr a'r tonau. Dyna beth ein ni'n canu, David William, yn mynd ar y llyfrau. Yn y dyfroedd mawr a'r tonau. Nid oes neb a ddeil fy mhen, ond fy anwyl briod Iesu. A fi farw ar y pren. Cyfaill yw yn afon yngau. Ddeil fy meni uwch y dop. Gwrwg arno. Na i mi ganu yn yr afon y ddwfon hon. Ni'n gallu dod i gysylltiad a yr arglwydd Iesu Grist. Fe yw'r un fi farw drosto ni. Dyna ffordd ni'n gael bywyd ni. Trwy iddo fe farw yn ein lle ni ar y groes. Ac i bwy? I unrhyw un. Ni ddim yn gwybod unrhyw person hyn yn y stori. Jyst wedi cyffwrdd ag Esgyrn Eliseus. Ni ddim yn gwybod yr enw. Nobody. Ac i ni'n nobodies hefyd, ond i ni'n gallu cael yn bywyd. Wel, ffrindiau, mae'n y ddydd yn dod pan bydd yr utgor yn seinio. Ac bydd y rai sydd yn Grist yn codi. Oherwydd bywyd yw neges yr efengyl. Os bywyd y ni, os bywyd â chi a bore yma, ydy'r sicrwydd yma gyda chi yn eich calon. Falle byddwch chi'n ofni fel Cristion. Wy'n ofni marwolaeth. Dwi ddim moyn marw. Wy'n ofni'r peth. Ond mae e wedi addo bywyd i ni. Wel, diwedd y ras i ni gyd i ddod i gysylltiad gyda yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Wel, gadewch ni ganu yr emyn yna i gwblau.